Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Bubut Kayu Kubu Raya. Di video kali ini kita akan membuat mesin bubut rakitan ya, ataupun merakit mesin bubut. Ini komponen-komponennya sudah saya siapkan. Untuk insernya kita gunakan besi bekas pintu air ya. Ini sudah kita rakit seperti ini. Dan ini untuk cuknya kita buat dua macam ataupun dua model. Yang satunya gerigi tajam seperti ini. Untuk kerangkanya sendiri di sini kita gunakan kayu ya, dan ini kayu bekas jenis kayu ulin berukuran 5x10 ya. Untuk semua bagian kerangkanya akan kita gunakan kayu ini nantinya. Dan langsung saja kita rakit, simak terus videonya.